Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku semuanya dimanapun berada, semoga sehat selalu di sana dan lancar rezekinya, amin. Mari kita mukbang nasi goreng jadul. Ini saya kasih kerupuk dan cekokak mentah ya. Jadi cekokak mentahnya ini berlalap. Nasi goreng jadul ini bumbunya sangat sederhana, hanya menggunakan cabai, bawang merah, bawang putih, garam dan penyedap rasa dan sedikit minyak. Mari kita makan. Sebelum makan jangan lupa berdoa dulu. Sudah gak sabar lor. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ini bisa untuk sendok ya kerupuknya itu. Kalau zaman dulu saya makan tuh menggunakan karak. Karak itu kerupuk dari singkong ya lor. Cukup mentah. Nggak pakai telur, nggak pakai acar ya, saya menggunakan cekokak ya. Cekokannya itu harus yang muda, kalau yang tua itu nggak enak ya. Kalau yang tua itu keras kulit bijinya ya. Pokoknya nasi goreng jadul itu enak banget ya. Tanpa kecap juga. Sambil minum dulu. Jadi apapun makanannya saya harus minum air.